Hedefe ulaştınız diyor ama neresi ki? Gel bak şuraya soralım. Kolay gelsin. Sağ ol delikanlı, buyurun. Biz kardeşimi arıyoruz. Benim kardeşim kayboldu da az önce buradan aradılar, gördük de. Azra sakin. Biz bu çocuğu arıyoruz. Kardeşim Mert. Ha, ben bu bebeği görmedim. Ama sabahtan konuşuyorlardı. İleride bir ev var, oraya saklanmış dediler. Hangi ev? Buradan düz gidin, sola dönün, karşınızdaki ev. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler. Kim saklamış bu bebeği? Ne bileyim, sapığın biri. Sakın korkma. Sakın korkma, sakın korkma. Bak ben buradayım. Ben senin yanındayım. Sakın korkma. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek Mehmet'im. Mehmet. Allah'ım inşallah olur. İnşallah olur. İyi günler. Biz kayıp çocuk ilanı için gelmiştik. He. Aha bu velet. Karşı sokakta kaybolmuştu. Tuttum getirdim eve. Ninesi alacak şimdi. Peki. İyi günler, sağ olun. Hadi gidelim Azra. Kız niye açmıyorsun kapıyı, bir saattir çalıyor? Geldim işte. Elbiseler. Bekle bir dakika. Bekle. Al bak bütün hepsini. Bitti hadi. Hadi güle güle. Kız deli. Bir şey mi saklıyorsun? Ha işte benim keçiler geldi, onları ağırlayalım. Deliye bak sen. Neyse ellerine sağlık. Oldu hadi. Bana bak. Eltim'in doğumu yakın. Gelip doğuracaksın değil mi? Bak söz verdin kadına. Tamam geleceğim dedim ya. İyi hadi kal sağlıcakla. Tamam hadi. O kadar ümitlenmiştim ki. O kadar inanmıştım ki onu bulduğumuza. Azra deyip gelip sarılacaktı bana.
Koklayacaktım onu, öpecektim. Ama yok işte. Yok, yine yok. Ona yetişebilmekten korkuyorum. Babama yetişemedim. Ya Mert de? Mert de avuçlarımdan akıp... Kayıp giden bir şey yok. Sen ümidini kaybetme. Mert'in sadece şu an güçlü bir ablaya ihtiyacı var. O yüzden sen tekrar ayağa kalkacaksın ve Mert'i kaybolduğu karanlıktan çıkaracaksın. Tamam mı? Annesinin kuzusu. Bir tanesi. İyileşeceksin Mehmet'im. Anneciğin yanında. Kimse yok mu? Arda vardı arkadaşıyla ama sonra çıktılar. Annem? Sabahtan fabrikaya gitti ya, görmediniz mi onu? Yo, odası kapalıydı. Restorana gitmiştir belki. Bana bir kahve yapsana. Serap Hanımcığım, şu Arda'nın arkadaşı Ceyda mı ne? Siz onu tanıyor musunuz? Tanımıyorum. Neden? Yani ne bileyim, öyle bir tuhaf bir kızdı da. Ondan sordum. Ay bel kız. Arda çok normal de sanki. Cenk. Teşekkür ederim yanımda olduğun için. Bir haber alırsan bana da haber ver lütfen. Tabii ki. Azra. Biraz yanında kalmamı ister misin? Yok, sağ ol. İyiyim ben. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Adli tıpta karşılaştık abla. Neyin var senin? Mert değilmiş ölen çocuk işte. Ne oldu kuzum? Adli tıptan çıkınca beni bir kadın aradı. Mert'i gördüm dedi, yani ilandakine benzetmiş. E'si gittik bakmaya. Mert değilmiş, başka bir çocukmuş. Ay sen de ümitlenmiş oldun tabii değil mi? Şeker teyze ne yapıyor? Şeker teyzen şekerleme yapıyor. Kim demiş? Orada oturup lak lak edeceğine bana da bir çay verseydin ya Gönül Hanım. Dediği lafa bak şimdi. Şeker teyze, nasılsın? Var mı ağrın? Omuzum acıyor. Ben aldım ilaçlarını. Krem de aldım sana. Birazdan sürerim, rahatlarsın, tamam mı? Ah, iyi etmişsin. İyi, ben ilacımı içeyim. Abla, sen de al bunu. Al, bunlar da senin. Ne bunlar çocuğum? Cenk'le buraya gelirken senin bileziği bozdurduk. Kirayı ayırdım ben. Birkaç da şey aldım eve. Şeker teyzeye birkaç şey aldım. Bunlar da sana kalanlar. Çok iyi yapmışsın da. Bu kalanlarını da koy çantana. Hadi konuşturma beni. Abla lütfen. Bak zaten ben işe başlayınca sana yeni bir bilezik de alacağım. Ne olur al bunları. Azra bak hala konuşuyor. O bilezik yerini çoktan buldu kuzum. Hayırlı yerlere harcandı. Bak elin kimsesine kucağını açtın. Daha ne yapacaksın? Mert için açtım abla. Kim bilir, belki ona da birileri kucak açmıştır. İnşallah dilediğin gibi olur. Azra, Nazım gelmeden vakitlice eve gideyim ben. Tamam ablam. Çok sağ ol bugün için. Ne demek, lafım mı olur?
Üstündekileri yıkamak lazım. Şimdilik bunu giyersin. Ne güzel bir yüreğin varmış senin. Dar zamanda bana evini açtın ya. Tez zamanda kardeşine kavuşursun inşallah. İnşallah. Senin de sağlığına. En yakın zamanda aileni bulalım. Kim bilir? Adımı sanımı unuttun mu ya? Vardır bunda da bir hayır. Yok. Başına bir şey gelmiş olmasın, ulaşamıyorum. Bunu söylemek istemezdim ama asla kapatmaz telefonunu. Haber yoktu mu hala babaannemden? Yok, polise mi haber versek? Ha? Yok artık anne, ne polisi? Dur bir panik yapma, sakin ol. Bir arkadaşına falan gitmiştir, olamaz mı? Belkıs sana söyledi mi öyle bir şey? Yok Serap Hanım, konuşmadık hiç. Ben yokken yapıyor muydu ya böyle şeyler? Gidiyor muydu bir yerlere? Ya giderdi ama haber verirdi. Nereye gitti şimdi bu kadın? Hasan nerede? Hasan götürmedi mi şirkete en son? Sabah birlikte çıktıydılar ama gelmedi henüz. Sen arasana Hasan'ı, ara. Hayırlı akşamlar. Hayırdır, bir şey mi oldu? Hasan neredesin sen? Sabahtan beri telefonun kapalı. Feride Hanım yok. Haber alamıyoruz. Sabah işe bırakmadın mı sen onu? Endişelenmeyin, Feride Hanım iyi. Ne demek iyi? Ben anlamadım. Neredesin Feride Hanım? Hanımım, erkencisiniz bugün. Fabrikaya mı, restorana mı? Eski mahalleme gideceğim. Beni bırakır dönersin. Merak edip bir şey sorarlarsa söylersin. Sormazlarsa boş ver gitsin. Nasıl isterseniz. Sizin canınız mı sıkkın bir şeye? Yüreğim yanıyor Hasan. Göğsümün içinde bir kor var sanki. Yerleşmiş. Nefessiz bırakıyor beni. Fabrikaya bırakmadım. Eski mahalleye ahiretliğinin yanına bıraktım. Niye alıp geri getirmedin? İşi belli olmazmış. Gelip al demedi. Hasan bu ne rahatlık ya? Ya bize niye haber vermiyorsun? Bütün gün dışarıdaydım. Anca... En azından beni arayıp Feride Hanım sabah işe gelmeyecek diyebilirdin. Feride Hanım ara deseydi arardım Azmi Bey. Durduk yere sizi arayıp Feride Hanım bugün fabrikaya gelmeyecek diyemezdim ya. Benim ne haddime. Ah anne ya. Ah yani gece gece herkese ayağa kaldırdık. Azmi Bey kusura bakmayın sizi de koşturduk. Estağfurullah. Tabii ki koşturacağız. Ne demek? Ya eminim var ya şu an bir yerlerden bize gülüyor. Ben kaçtım. Cenk nereye? Allah aşkına bir gece de otur şu evde ya. Bence artık siz oturun. Bayağı ayakta kaldınız. Hasan. Babaannem benim yüzümden gitti değil mi? Bilemiyorum. Canı sıkkındı biraz. Ben sıktım canını çünkü. Eline sağlık. Çorba çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Belki inanmayacaksın ama
Ben yurt dışında aşçılık eğitimi aldım. Öyle mi? Yemek yapmak için oralara gitmene gerek yoktu. Daha önce karşılaşsaydık ben sana öğretirdim. Eminim sen de çok güzel yemek yapıyorsundur. Ama benimki babamdan kalma bir alışkanlık. Baban aşçı mıydı? Evet. Fasulye de yaptım. Onun da bak bakalım tadına. Sağ ol kızım. Bir kaşık. Ne oldu? Senin canın bir şey mi sıkıldı? Bunca derdinin arasında sana çok yükü oldum. Beni bırakma diye yakana yapıştım haksız yere. Yarın erkenden gideyim diyorum. Olmaz öyle şey. Elini tuttum bir kere. Bırakmam. Nerede kaldılar bunlar? Acıktık. Ama anne yani ben seni hiç anlamıyorum ki. Hayır daha düne kadar olanların bütün sorumlusu onlar diyordun. Ne ara dost oldun? Dost falan olduğum yok. Borç meselesini çözmeye çalışıyorum. İyi de adam para almadım diyor. Öf Cansu neyse ne. Sana ne? Karışma. Bir şey demiyorum tamam. Şundan bir tane. Bozma. Bozma. Hadi üstünü değiştir çık yukarı. Anne benim siyah keten gömleğim nerede? Öbür evden gelirken benim eşyalarımın arasına karışmış. Dolabıma astım. İyi tamam. Ayıp ama saat kaç oldu? Cık, söz verdiğiniz saatte gelirsiniz yani. Anne ya inanmıyorum. Bütün gömleklerim burada benim. Ah ya. Kemal amcam benim. Bu ev kira demiştin. Evet kira. Niye yalan söyledin? Bu ne? Ne? Tapu diyorum anne. Hem de bu evin tapusu. Ay Cansu. Vallahi senden hiçbir şey saklanmıyor ha. Sürpriz yapacaktım. Buldun mu hemen onu? Ya ne sürprizi anne? Ben bulmasam söylemeyecektin. Kimi kandırıyorsun sen? Aşk olsun kızım. Ben seni niye kandırayım? Doğum günün için sürpriz yapacaktım. Anne bırak ya. Hayır yani madem böyle bir eve taşınacak paramız vardı, ne demeye Azra'ları kapının önüne koydun? Ya kız sokakta pilav satıyor, hiç mi vicdanın yok senin? Ne alakası var onunla bunun? Bir kere o benim param tamam mı? Kemal hayattayken kendim biriktirdim. Azra'nın bir lokmacık bile hakkı yok onda. Kaldır onu ortadan geldiler. Kaldır. Anne konuşacağız bunu üzerine. Tamam. Cenk. Oğlum niye böyle mekan seçen kararsızlar gibi dışarı bekliyorsun? Gelsene. Oğlum masalar dolu baksana. Nereye oturacağım ben? Bırak dalgayı hadi gel. Sen gelsene kardeşim 2 dakika. Konuşalım ya. Otur oğlum 2 dakika. Sorun ne? Şu bizim pilavcının karısı var ya, Gönül abla. Onu işe alsana. Baş üstüne. Oğlum buna böyle damdan düşer gibi. Oğlum 40 yılın başı bir şey istiyorum senden. Beni pişman etme şimdi. Yani evet ben bunun da farkındayım da... Ya bu kadının para kazanmaya ihtiyacı var. Nazım gibileri biz adam edemeyiz. En azından gelsin burada bir güvencesi olsun kadının. Ya aslında ben iş meselesini Azra için düşünmüştüm. Onun daha çok ihtiyacı var. Ya o iş bende sen merak etme. Nasıl yani? Ben çözeceğim abi o işi. O iş meselesi bende merak etme sen. Özel olarak mı ilgileniyorsun? Öyle işte. Ya ben çok açım, bana ne ısmarlıyorsun? Ellerim koptu ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen bir de hele bana. Nermin ablaya yardım edeyim dedim. Bütün gün o yapıyor bunları. Ama ben beceremeyeceğim galiba bunu. Olmuyor. Elin alışmamış daha da ondan. Una buluyorsun. Zor açılır o. Sen bir de okul okudun dedin bana ha? Kay bakalım şu tarafa. Hamurun kıvamı biraz kaçmış. Hadi ya. Buna boğmayacaksın. Ben aslında biliyordum da yapamadım. Hadi bakayım. Biliyorsan dene. Korkma korkma, kopmaz. Oluyor vallahi. Olur tabii. Yeter ki iste. İçinde koyarsın, katlarsın. At tavaya mis gibi. Kardeşim çok severdi gözlemeyi. O ne biçim laf öyle? Ölmüş gibi. Adam gibi öğren de şunu. Kavuşunca ona da açarsın. Ya bakayım. Allah'tan ümit kesilmez yavrum. Kurban olduğum Allah onu korur kollar. Üzülme. İçini ferah tut. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Sumrucuğum, bu arada güle güle otur. Evin gerçekten çok güzelmiş. Gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim. Buranın kirası çoktur. Ha? Yok aslında şöyle oldu. Bir tanıdık vardı o araya girdi. Makul bir şeyler ayarladılar. Zaten eşyalık kiraladım. Yani daha avantajlı oluyor. Malum halimiz. Sanki eski eviniz daha güzeldi ama. Zeynep. Ne dedim ki ben şimdi? Yani evet canım ne dedi çocuk. Alışacağız canım. Zamanla biz buraya da alışacağız. Ben şunları toparlayayım. Şimdi benim Cansu'm bize kahve yapar. Hadi bakalım. Dur ben de sana yardım edeyim. Hadi biz de şurada rahat rahat oturalım. Olur. Gel. Ben hemen geliyorum. Alo. Sumrucuğum, Cansu'nun işe başlamasına çok sevindim. Hiç olmazsa evlenene kadar sana destek olur değil mi? Yani açıkçası ben parasında değilim. Cenk'le evlenip mutlu bir yuva kursun da tek isteğim o. Aa, hala görüşüyor mu onlar? Oğlan 5 senedir Amerika'daydı. Ne ara sevgili oldular ki? Ha, onlar hiç kopmadılar. Hep görüşüyorlardı zaten. İşte en sonunda aralarında bir şeyler konuşmuşlar. Artık bakacağız. Cenk de geldi biliyorsun. Evet dönmüş duydum. Duydum da neyse. Hayırlısı olsun artık. İnşallah. Sen Serap'la görüşüyor musun? Serap'la ben çocuklar kolejdeyken okul aile birliğinde merhabalaşırdık ama o zamandan beri görmüyorum. Ben sık görüşüyorum da. O yüzden sordum yani şaşırdım o hiç bahsetmedi de. Çocuk Amerika'daydı zaten. Ne zaman bahsedecek? Amerika'dan annesine bunu mu anlatacak? Şimdi geldi. Bir işinin başına geçsin ondan sonra bakacağız zaten. Evet, işin başına geçmemiş ama mutfakta işe başlamış bulaşıkçı olarak. Ne demek pardon? Geçenlerde Serap'la oturuyorduk da Zeynep bir fotoğrafını göndermiş. Kendi paylaşmış sosyal medyada. İlk iş günüm diye. Ha öyle bir şey diyorsun. Ama yapıyor çocuklar öyle şeyler. Yani orada çalışıyor oranın sahibi. Şaka olsun, espri olsun diye atmıştır. Bilmiyorum, bana hiç öyle gelmedi ama... Neyse. Hülya'cığım, sen şimdi Serap'la görüşüyorsun ya. Bu bizim durumlardan bahsetme olur mu yani Kemal'den falan. Şimdi bizim sıkıntılarımız yüzünden çocukların olayı ertelenmesin. Yok canım. Ne gerek var zaten. Değil mi canım? Ne gerek var?
yapıyorsun? Görüşemiyoruz hiç. İşe de başladın, ne güzel. Kızım boş ver ya. Öğrencilik daha iyi. Bence tadını çıkar. Tarık görüyor musun hiç? Geçen akşam birlikteydik. Beni niye çağırmadın Cansu? Ne konuşmuştuk? Ay Zeynep sen de bir acayipsin yani. Çağırıyorum susup oturuyorsun karşısında. Heyecanlanıyorum, ne yapayım? Hem sen sanki benden çok farklısın. İyi o zaman böyle benim gibi platonik devam et. Neyse hadi sen git, ben kahveleri getiriyorum şimdi. Dur ben götürürüm. Kahveleriniz geldi. Ay, teşekkür ederiz. Afiyet olsun. İnşallah. Sağ ol canım. Sekreter. Ne oldu? İşi bıraktı. Allah'ım ya Rabbim ya. İnşaatlar başlamışken hem de. Elim ayağımdı benim ya. Niye bırakmış? Aman bin türlü bahane işte. Neyse canım. Başkası bulunur. Yani internete falan ilan verilir. Tabii canım. Yani internete bir ilan veriyorsun, bulunuyor bir sürü insan. Bakacağız artık. Azra ne yapıyor Sumru teyze? Size geri dönmeyecek mi? Dönmeyecek Zeynep'ciğim. Kendine yeni bir hayat kurdu. Ama geçenlerde konuştuk, gayet iyiydi yani. Sumru. Bir işi gücü falan var mı? Yani ne yerler, ne içerler biliyor musun? Bulmuştur iş o. Yani güçlü kızdır, her şeyi halleder. Merak etmeyin. Şeker teyzem. İnşallah Mert'im de şu an sıcacık bir yatakta uyuyordur. Mert'ciğim ağlama lütfen. Ağlamıyorum. Oturur musun? Geriye doğru oturur musun sen? Hayır, oturma. Mert sakin ol. Niye çıktın ki zaten kaldığın yerden? Mert sakin. Anne. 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 Azra. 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 Geçecek çocuğum. Düzeleceksin. Seni de kaybetmeyeceğim oğlum. Neyse kardeşim ben kaçıyorum. Sen Gönül ablayı ararsın. Oğlum dur 2 dakika bir konuşalım, bekle dur. Senin bu iş meselesi ne oldu? Heh. Hoş geldin babaanne. Oğlum niye kızıyorsun? Yerden başlaman lazım, o yüzden söylüyorum. Oğlum bak bu konuda üstüme geliyorsunuz ya, benim burama geliyor artık. Sinirleniyorum ya. Kardeşim, kendinle inatlaşıp duruyorsun. Ben de ilk başta babamla çalışmak istemedim. Ben de kendimi ispat edeceğim diye tutturup geldim buraya açtım. Hatırlasana. Amerika'dan tatile geldiğinde bana ne demiştin? Daha ortada bu restoran falan yokken. Sıfırdan başla dedin. Gerekirse o mutfağa kendin gir dedin. Dediğin gibi de oldu kardeşim. Haklıydın. Babaannen de sıfırdan başladı. Şimdi sana dev bir kapı açtı. Kardeşim o kapıdan gir. Bak sen çalışkan adamsın. Hepsini geç. Sen o evin, o ailenin en büyük torunusun. Cenk Çelen çamuru görüp çizmeleri giyenlerden değildir. Bunu en iyi ben biliyorum. Anladım sonu yok yalnızım. Her gün çoğalacak
Alışır her insan, alışır zamanla kırılır incinmeye. Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, kalkmıyorum. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, kalkmıyorum. Bulutlar yüklü hayadı hayacak üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız nihayet. Bulutlar yüklü hayadı hayacak üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız nihayet. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, kalkmıyorum. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, kalkmıyorum. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, kalkmıyorum. Yalnızım yollarda pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin. Şeker teyzem günaydın. Acil bir şey olursa beni komşudan ararsın. Geldin mi kızım? İlan mı asıyordun? Yok abla, gelirken ne oldu biliyor musun? Tam dolmuştan indim. O an böyle bir rüzgar esti. Önüme Mert'in ilanı düştü. Çok garip hissettim. Böyle sanki nefesi yanımda gibiydi. Aman ne? Kızım bak bu bir işaret. Bulacağız onu, bulacağız. Göreceğim bak. Öyle mi diyorsun? Bak vallahi tüylerim diken diken oldu. İyi haber alacağız, göreceğim bak. Buralara yazıyorum bak. Hadi inşallah. İnşallah yarabbim. İnşallah. Tamam canım, ben sana güveniyorum. Ay senin ağzın laf yapar.
Tamam, haber ver bana. Tamam canım. Hadi görüşürüz. Çıkıyor musun? Evet çıkıyorum. Nereye? Anne. Şimdi beni iyi dinle. Tapu konusunda seni asla affetmeyeceğim. Azra'yı arayacağım, her şeyi anlatacağım. Mert'i de onu da alıp bu eve getireceğim. Burada bizle yaşayacaklar. Çünkü onların da bu evde hakkı var, anladın mı? Saçmalıyorsun gerçekten. Azra. Hadi güzel oğlum. Hadi uyan da ben sana bir şeyler getireyim. Azra. Anne. Annen kurban olsun sana, söyle oğlum. Aç mısın? Çorba içireyim mi sana? Bir şeyler yedireyim mi sana? Hadi gel. Hadi güzel oğlum, hadi. İstemiyorum. Azra gelsin. Azra gelsin. Ama anne burada yavrum, korkma bak, ben buradayım. Azra gelsin. Git sen, Azra gelsin. Azra. Azra gelsin. Azra gelsin. Azra gelsin. Azra gelsin. Cansu sakın böyle bir şey yapmaya kalkma, sakın. Bana engel olmaya kalkma anne, her şeyi anlatacağım. Ne yapıyorsun sen? Bırak o telefonu, bırak! Afiyet olsun. Efendim Cansu? Alo Azra. Azra biliyorum arayamadım ama hepsini anlatacağım sana. Ne oldu, bir şey mi oldu? İyi misin sen? İyiyim, şimdi beni iyi dinle. 3'te her zaman buluştuğumuz yerde ol, çok önemli. Şimdi kapatmam lazım. Bravo. Bravo. Çok iyi ettin. Harika bir şey yaptın. Cansu. Üvey kardeşim. Buluşalım dedi. Ama hiç böyle konuşmazdı. Kötü bir şey oldu herhalde. Hayra yor kızım, hayra yor. Kötü düşünme. İyi düşünen iyi olsun değil mi? Ben yapardım hanımım, yormasaydınız kendinizi. Hem babaanneniz yaşlandı artık, huyu suyu değişti kadının. Babaanne artık yeter. Adıma hayal kırıklığı dersin, tamam mı? Yani çocuk gibi bir şeyi tutturduğu zaman tutturuyor. Her günümüz el pençe divan hesap vermekle geçiyor. Biz her şeyi onun istediği şekilde yapıyormuş gibi görüneceğiz. Ama biz istediğimizi yapacağız. Eğer bu söylediklerimi bir an önce uygularsak daha çabuk rahata ereriz. Babaanne artık yeter. Adıma hayal kırıklığı dersin, tamam mı? Oğlun Arif de, Arif kokulu Cenk'in de öldü. Bir telefon edebilir miyim? Tabii buyur teyze. Açayım ben. Sağ ol. Hasan.